কিবা আছামিজ পৰা বাইদেউ। আৰে, An, neli Danthe aphrang aphrang, Lumbajong circle, lapen Barithe ahirjume aphansi, neli kadokave aphi lamthe Danthe aphrang aphrang kardom nangchingki to kardom. Pini Volongkom Aji along pini atarik ke so-arlo atum amang kethek arni atarik katalon pon arni lo pini. Lasi bangso ilitum so-arlo atum. Lasi so-arlo atum jongsi laso oso amahang pathekdet pen chopathe chopading, thelo dinglo pu pensi pulote, ning arta kave ap pen penan dokok pulote, la thelo dinglo pu pen pa penan sopo dokok, arta ave pen penan sopo dokok ko lasi. Kesungdun ke so-arlo apei apo, ako sopinso apei apo si kesungdun. Lasi non kedamtang an pen abang ke, la, kadokave methang methang akhei seta, methang methang ining chibi pon thip thip nangpo. Arta ave ko piso en penan do pulote, ke sungbompo thekthe. Rere arta ave pen piso en ke penan dopo, kechini ajat ta thekthe rere angse lo. Lasi non ephrang pen kevangji abang ke, la kedamtang an kedamtang lo. Ta non ephrang pen abang ke lason longlelo. Chen longlelo si. Kadokave methang methang akhei atum anta, methang methang ining chibi rep nangpo. Lason patoite pulote bang atum ko mo. Non ta kedamtang anta, non anta bang sok ta lasonsi rest rep lo non ta. Lasi non abang ke ining kedo rep nangpo mati ta. Lasi nelitum so-arlo itum Karbi atum ta, so-arlo atum ponte, Bingkam Plak, Benpok, Sarpi, Kohachar bang de Khonjari, anpen sopinso atum pulote, Bisomar atum pulote, Choi de Kohokelo, Chongthor, Seleng si chingthang nangpo. Anpen sopinso Sarmar atum pulote Kohoke, Chongthor, Seleng, hailo methang methang apindeng si chipindeng nangpo. Bang apindeng endun pulote, methang anijom aniti chichininedetpo. Lasi itum kepo, itum serhun serpindeng atum ta, Chongthor, Runpar, so-arlo ta jir-ik, lahai si en nangpo, lasi methang methang apindeng chipindeng si, itum so-arlo atum ta sonse pinangpo, sopinso atum ta, so-arlo atum sonse pido, sopinso atum ta bang chingthangpo. Lasi methang methang akhei atum ta, methang methang apindeng si chipindeng vet vet nangpo. Bang akhei atum ta bang apindeng chenpo. Lasi non kedamtang an abang ke methang methang apindeng le che-en vet nang. Lasi kenam ta ke thake kira ko lo. Neli la. Aphrangsi neli lamthe jai jai aphrang pini arni Rani Keme arni, March, 8 March, so-arlo asong amahang kethek arni lo pini. Kaprek kaprek asong do-an bo akam lo, so-arlo an amahang kethek arni lo pini, lasi so arni ketalon arni lo. Happy Women Day, Happy Women Day, Happy Women Day. Lasi neli lamthe kejai kepan ta thekthe, neli nanglitum aphan, nanglitum social media ahongjai along neli lamthe kejaiji ke lapu henlo. Nelitum a-president vangji puta vang-un-edetlo. Along kaprek kaprek program latum do-oksi. Ko secretary baideo sitame vang-un-edetlo, lasi neli thekthedet chinine sitame, ke la kedo-an kave an, Karbi Sorlangdo arat do-an aphan tame neli si mane nangchetong aphan pu invite lo, lasi alangtum tame nelitum aphan nangcherapdunlo, nangchepadukdunlo. Ako nanglitum a-through pen tame, nelitum pen nanglitum kevang a-through pen tame neli nanglitum aphan kardom pajirlo, nanglitum aphan choro lo, nanglitum aphan nangchepadukdun, arni piso pen nangchap pen. Tame non la early marriage pu aputhak ke 17 years mate 18 years pen chingan dolongle. Laso pen la non awareness puta la, target pen aphi tangte chen chito lake, POCSO Act atumsi otpo he labang ke chinidetlo. Tame ini cherok ta pen sorkar akhai tame kaprek kaprek akhai atum tame chere thekne aphansi awareness laso program abang pilo. Ke chinine tame nanglitum ahongjai along neli lamthe si jai. Non aphrang kevang ke, 16 years, 17 years atum tame kechiniji aphan lo, mane nelitum la-an 16 years, 17 years atum chingan dolo pulote nelitum aphan POCSO Act atum nang-otji pu methang methang tame chiniji aphansi ke awareness program pilo lasi. Thekthedet chinidet tame kadokave aphan tame neli kardom nangchipilo. Karbi Anglong Women Justice Forum ni member. Neli lamthe le an si ton. বাল্য বিবাহৰ কাৰণে যুঁজ কৰিবলৈ ওলাই আহিছোঁ। বাল্য বিবাহ বন্ধ কৰিব লাগে। 18 বছৰৰ তলত কেতিয়াও বাল্য বিবাহত মুক্ত হ'ব নালাগে। তাৰ বাবে আমি সকলোকে বাধা দিবই লাগিব। আমি হৈছোঁ একো একোজন মাক দেউতাকৰ লগতে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ পৰিচয় আছে, যাতে তেওঁলোককো আমি বন্ধ কৰিব লাগিব। বাল্য বিবাহত ক্ষতি হোৱা মানে আমাৰ মাক দেউতাকৰ ক্ষতি। সেয়েহে আমি সকলোকে বন্ধ কৰিবলৈ, আমি জাতি, কোনো জনজাতিৰ লগত ভেদাভেদ নেৰাখি অসমীয়া, কাৰ্বি, কছাৰী, বঙালী সকলো লগত আমি ওলাই আহিছোঁ বাল্য বিবাহ বন্ধ কৰিবলৈ। ইয়াকে আমি ব্যক্ত বকলীয়াঘাটৰ 7 নম্বর ওয়ার্ড নং উজানি থেকে আসছি। আমরা বাল্য বিবাহ বন্ধ করছি যে বাল্য বিবাহটা রক্ষা, বাল্য বিবাহ না করি 18 বছর আগে বিয়া দিতে নেই। মা বাবা এটা সতর্ক, 18 বছর আগে এই জন্য আমরা প্রতিবাদ করতে আসছি। নমস্কার। Dinai Aijoni Jonom Sanao bo angni goso kangthai khulumnai jasiorbai. Ang dinai Aijoni Jonom Sanao बेखौनो बुंनो लुबैयो दि उन्दै बैसोआव हाबा जानायखौ होबथानांगौ। मानो होननानै बुंबा उन्दै बैसोआव हाबा जायोब्ला गासिबो माने संसारानो माने